Tere, minu nimi on Rein Olesk ja mina töötan siis Tallinna ülikoolis sisekommunikatsiooni spetsialistina. Ja mina räägin täna natuke lähemalt nendest väljakutsetest, mida kriis tõi kommunikatsiooni spetsialisti lauale ja räägin ka natuke sellest, kuidas meie välistudengitel täna Eestis üldse läheb. Tallinna ülikooli töötajate jaoks kõige olulisem infokanal on igal esmaspäeval ilmuv töötajate nädala info, ning teisipäeviti ilmuv töötajate ingliskeelne nädala info. Ning sellel esmaspäeval, enne kui ma jõudsin nädala info välja saata, kirjutas mulle üks kolleeg, kellele kirjutas omakorda üks kolmas töökaaslane, et tema olla kuulnud, et ülikool läheb homsest täitsa kinni ja lukku. Ja see ei vastanud tõele. Ma olin just tulnud ülikooli ennetus- ja kriisikomissioni koosolekult ning me rääkisime sellest, et milline peaks olema ülikooli seisukoht maskikandmise teemal, ja rääkisime ka sellest, et me ootame teisipäevast valitsuse pressikonverentsi, et saada teada, mis on need riiklikud sõnumid praegusel COVID-kriisi ajal. Ja ma sain selle nädala jooksul veel päris mitmeid sarnaseid kirju ja telefonikõnesid, et kas ülikool läheb kohe kinni. Ja ma arvan, et see näitlikustab päris hästi seda olukorda, et mis kriisi ajal juhtub organisatsioonis, kus on umbes 7000 tudengit ja üle 1000 töötaja, et kui me ise ei anna väga kiiresti infot sellisel äreval ajal, siis tekivadki sellised kuulujutud ja ma olengi eriti selle kriisi paistel mõtestanud enda jaoks enda rolli sellisena, et muu hulgas ongi minu ülesanne tegeleda sellega, et kui meil tekivad mingisugused kuulujutud, siis need on vaja hästi kiiresti ümber lükata ja rääkida asjadest nii, nagu nad tegelikult on. Nüüd 12. märtsil, kui riik kehtestas eriolukorra, siis selle neljapäev, siis minu kui üsna rohelise kommunikatsioonispetsialiste jaoks läks silmes päris kirjuks ja töölaud läks veelgi kirjumaks. Ja ülikooli juhtkond ja toonane kriisikomisjon tulid kokku ja hakati panema kokku kõiki põhimõtteid ja kogu kontseptsiooni, et milline saab olema ülikooli õppekorraldus ja töökorraldus. Ja selle juures neid huvigruppe, kes küsisid väga detailseid küsimusi, et mis nüüd saab, oli väga palju. Ja nii püütigi siis kogu see kontseptsioon kuni viimaste detailideni läbi kirjutada. Ja üks vaiksemaid huvigruppe kogu selle olukorra sees minu jaoks olid meie välistudengid ja välistöötajad. Ja nii juhtus niimoodi, et kui eri olukord kehtestati neljapäeval 12. märtsil, siis 13. märtsil, mis oli reede, me saime lõpuks kogu selle ülikooli kontseptsiooni kirja, et kuidas see õppe- ja töökorraldus nüüd olema saab. Ja siis meil oli väga palju infot, mida oli vaja hakata töötlema, et see siis söödavalt ka tudengitele ja töötajatele välja saata. Ja lõpuks reede õhtuks me saime selle kogu info kokku ja ma sain selle välja saadetud ajal, kui tööpäev oli tegelikult juba ammu läbi. Aga ma saatsin selle info välja eesti keeles ja ma sain sel hetkel reede õhtu aru, et mul ei ole enam energiat, et kõike seda ingliskeelde tõlkida ja meil polnud ka sel hetkel võtta enam neid ressursse mitte kuskilt, et seda ingliskeelde tõlkida. Ja siis ma mõtlesin, võtsin kuidagi endamisi selle otsuse vastu, et ma saadan selle info meie välistudengitele välja esmaspäeval, et siis ei pea vahel ainult kaks päeva, laupäev ja pühapäev, ning et kaks päeva ei ole ju nii pikk aeg. Aga kriisi ajal mu esimene kõige suurem õppetund oligi see, et keset kriisi, kui on inimestel väga suur info ja anu, on kaks päeva väga pikk aeg ja pärast selgus pahameelt mõistagi õigustatult, et miks niimoodi läks, sest et inimesed ju räägivad oma vahel ja ju tuli välja info, et eesti keeles me jagasime infot, aga inglise keeles seda infot välja ei läinud. Kui ma lähen nüüd natukene ajas edasi, vahepeal läks mööda suvi, hakkas sügissemester ja ülikoolis me hakkasime toimetama niimoodi, et kohe sügisest, et me saatsime igal esmaspäeval ja teisipäeval töötajate nädal infos teada, et kõige ülemises osas selle kohta, et milline on praegu ülikooli olukord seoses COVID-19. Ja me jagasime ka infot selle kohta, et kui meil on tulnud ülikooli liikmete sekka inimesi, kes on nakatunud, siis me andsime täpselt märku, et kui palju neid nakatunuid on, andsime ka teada, kas lähikontaktsed on kaardistatud, kas meil on olukord ühesõnaga kontrolli all. Ja neid numbreid me alguses tudengitega ei jaganud, mis oli teine suur viga minu töölaual selle kriisi ajal,
sest et ma õppisin hästi kiiresti seda, et kui me ise numbritest ei räägi, siis hakatakse numbritest meie eest rääkima. Ja nii juhtuski näiteks olukord, kus kuna oli alanud just uus õppeaasta, meil oli hästi palju uusi esmakursuslasi, siis ülikoolis on kombeks, et esmakursuslastele määratakse tuutorid teise ja kolmanda aasta kursuste seast. Aga siis juhtus selline olukord, kus ühte konkreetsesse instituuti ei olnud nõus teise ja kolmanda aasta kursuse tudengid tuutoriks minema, sest üliõpilaste seas levis arusaam, et see üks konkreetne instituut on koroonakolle. Aga tegelikult see ei vastanud ka tõele, aga siit tulebki väga hästi välja see, et kui me ise nendes numbritest ei rääkinud, siis hakkas levima info, mis ei vastanud enam tõele, et see oli puhtalt jällegi koht, kus endale otsa vaadata. Tore uudis on see, et nendest vigadest me õppisime ülikoolina ja täna me saadame endiselt oma nädalainfot eesti keeles, kus me jagame töötajatele selles ülemises otsas COVID-infot. Me räägime sellest, et palju meil on nakatunuid, me räägime, kas kontaktsed on kaardistatud, kas meil on olukord kontrolli all. Kui meil on mingisuguseid sõnumeid, mida me tahame rõhutada, siis me alati seal seda teeme. Täpselt seda sama me teeme teisipäevit ingliskeelses nädalainfos. Ning innovatsioon, mille peale me siis sügisel tulime, just nende numbrite olukorra paistel on see, et me hakkasime saatma igal teisipäeval kõikidele meie tudengitele nii eesti kui inglise keeles sellist eraldi COVID-19 teadet. Ja seal on kirjas need numbrid, palju meil on hetkel ülikoolis nakatunud, ülikooli liikmete seas. Me räägime, kas olukord on kontrolli all, et lähikontaktsed on kaardistatud, püüame rahustada, võtta sellist paanikat maha sellega, et kui teiega ei ole ühendust võetud, järelikult ei ole lähikontaktne ja et ei pea otseselt muretsema. Ja samuti me õppisime ka seda, et kui me teeme infotunde ülikoolis, vahepeal on sellised eriolukorralised infotunnid, et kui me tahame luua sellist dialoogi kommunikatsioonis, siis me teeme ka nendel infotundidel nii, et meil oleks alati sünkroontõlge inglise keelde, et kogu meie liikmeskond saaks osaleda ja küsida ka need, kes eesti keelt ei kõnele. Nüüd kevadel, kui see kriis oli oma epitsentris, siis me saatsime välistudengitele kirju ja uurisime, kuidas neil läheb. Ning nüüd sügis alguses ma tegin ühe fookusgruppi interviu meie välistudengitega, kus oli kokku 8 tudengit, nendest 4 oli bakalaureuse ja 4 magistritudengit. Ja uurisingi, kuidas neil läheb ja mis on nende peamised murekohad selle kogu kriisi ajal Eestis. Tore oli kuulda seda, et tudengid tõid välja, et tegelikult sellisel COVID-19 kriisi ajal on Eestis võrdlemisi turvaline olla. Ja seda sellepärast, et Eesti on riik, kus rahvastiku tihedus ei ole nii suur, ja seetõttu on isegi pealinnas võimalik hoida distantsi, et sellega ei ole muret. Nad tõid välja ka selle, et tore on ka see, et eestlased on sellise kaine mõistusega ja me võtame üsna rahulikult seda kriisi olukorda, et meil ei ole sellist suurt paanikat. Aga teisalt on ka see murekoht, sest et me ei võta seda samas ka liiga tõsiselt välistudengite arvates. Näiteks maski kandmise praktika, kui välisriikides on juba suvel ammu juurdus see, et me ei lähe ühistransporti ilma maskita, siis Eestis tänaseni, kus meil on väga kõrge nakatumismäär, me ikka veel juurutame seda maski kandmise praktikat ja see kuidagi ei taha, me ei taha seda kuidagi omaks võtta. Ja nad tõidki näited, et kui nad suvel või sügisel käisid kaubanduskeskuses koos maskiga, siis neile tundus, et eestlane vaatab kuidagi viltu nende peale, et miks sa maski kannad. Ja mis on kõige suurem mure täna välistudengitel, vähemalt nendele, kellega mina vestlasin, on see, et nende majanduslik seis ei ole üldse kindel. Nimelt pooled tudengites, kellega ma rääkisin, kaotasid kevadel kriisi ajal oma töökoha. Ja väga suur hulk nendest endiselt otsib aktiivselt tööd ja nad ei ole leidnud tööd. Aga kuna nad on välistudengid, siis nad õpivad ka Tallinna ülikoolis õppekavadel, mis on ingliskeelsed. Ja ingliskeelsed õppekavad on meil tasulised, mis tähendab, et neil on vaja maksta õppemaksu ja samal ajal ka siin ju elada. Ja kui neil pole sissetulekud, siis on päris keeruline. Rääkisime natuke pikemalt sellest majanduslikust olukorrast ja nad selgitasid, et põhjus, esimene põhjus, miks nad ilmselt, neil on raske tööd leida, on kindlasti see, et nad ei oska eesti keelt ja nad saavad aru, et Eestis on see hästi oluline, et sa oskaksid emakeelt, et siis on töö leidmise tõenäosus oluliselt suurem.
aga samas tudengid tõid välja ka selle, et kui nad vaatavad Eesti meediapilti, siis neile näib, et meie valitsuse seisukohad ei ole ka välistudengeid väga toetavad. Ja seetõttu neile näib, et võibolla ka meie ettevõtted on väga ettevaatlikud välistudengite palkamisel, sest et ka valitsus kuidagi ei ole väga sõbralikult meelestatud alati nende suhtes. Lisaks toodi välja ka see, et kui mõnda aega tagasi näiteks ka kolmandates riikides tulnud tudengid said taotleda vajaduspõhist õppetoetust, siis see on ka selline asi Eestis, mis meil hakkab vaikselt ära kaduma. Enam me ei taha väga seda toetust näiteks kolmandates riikides tulnud tudengitele anda. Et see ei ole küll väga suur toetus, aga see on ikka selline abiks, ikka abi. Küsisin ka tudengitelt, kuidas neile tundub, kuidas ülikool sai hakkama selle üleminekuga e-õppele. Tore oli see, et tudengid tõid välja, et põhiliselt Tallinna ülikool sai päris hästi hakkama. Nad tõid välja, et Tallinna ülikooli õppejõudude digipädevus on väga hea ning see üleminek oli võrdlemise ladus ja et väga suuri komplikatsioone ei olnud. Küll aga oli kõikidel see üks õppejõud, kelle oli raskusi näiteks mikrofonide üle saamisega, või kes kuidagi kadus ära selle kevadise kriisi ajal või kellega kuidagi ei saanud väga hästi kontakti enam. Aga see juures tudengid olid hästi mõistvad ja selgitasid ka, et nad saavad aru, et see olukord, mis meile kõikidele kaela sadas, ju sadas ka õppejõududele ja nendel oli ka väga raske ja püüdsid mõista ja nad tõid lahendusena või neil oli selline ettepanek, et võibolla oleks tore, kui õppejõududel oleks endal selline tugiisik, kes saaks neid vajadusel juhendada, et kuidas see õpet läbi viia, et millised on mingid murekohad, et annaks sellist konstruktiivset kriitikat ning samas kiidaks, kui on hästi, et oleks selline tugi, sest vahepeal tundus, et võibolla õppejõud jäid selle kriisi ajal natukene üksinda. Ja et see oligi raske. Jah, ja see sama tugiisikute osa on ka siin kirjas. Ja täna, mis on raskus, on see, et meil on peamiselt on õppetöö toimub e-kanalite kaudu, aga sellised ained, kus on e-kanalite kaudu neid õpiväljundeid raske saavutada virtuaalsel teel, siis toimub ka kontaktõppe ülikoolis. Aga kahe loengu vahel on pool tundi ning kui tudengil on selline olukord, kus ta esimene loeng on kontaktõppes ülikoolis ja teine loeng on online teel, siis vahepeal on pool tundi ja nad ei jõua alati selle aja jooksul koju. Mis tõttu tuleb olukord, kus nad kuulavad neid online loenguid ülikoolis, aga see on tegelikult ju vastupidine sellele, miks neid online loenguid üldse tehakse. Aga siin ongi olukord, kus see loengute toimumise süsteem on üks selline suur süsteem ja sa ei saa ühe õppekava loengute aegasid muutma hakata, sest siis nagu kogu see süsteem tegelikult jookseb kuidagi kokku või kuskil hakkab mingi kattumise tekkima, et meil on ka ühisõppekavasid Eesti ülikoolidega ja nii edasi, et see süsteem on täna selline väike murekoht, millega ei ole jõutud veel lõpuni tegeleda. Ja muidugi ma küsisin ka, kuidas nad jäid rahule kriisi ajal kommunikatsiooniga, mis oli siis mulle kõige põnevam kuulamine. Ja väga tore oli kuulda, et ehkki ma tõin need murekohad alguses välja ja ma ise olin hästi kriitiline, ma arvasin, et meil läks kohutavalt. Siis nad ütlesid, et tegelikult ülikool sai täitsa hästi hakkama, et kõik oluline info, mis pidi nendeni jõudma, jõudis ja neil on palju inimesi, kellelt küsida abi, kui nad on kuidagi teadmatuses. Et ei olnud perfektne, aga tegelikult oli täitsa hästi ja nad mõistavad, et see kriis oligi raske ja et oligi keeruline kõik hästi süsteemselt läbi mõelda kohe. Nad tõid välja, et kirjad on natukene pikad ja see oli koht, mis natukene lõi nagu mulle südamesse, sest et nagu ma enne ka mainisin, siis me hakkasime selles sügises saatma tudengitele eraldi COVID-19 teemalisi kirju igal teisipäeval, kus me anname märku, palju on nakatunud ülikoolis ja kas olukord on kontrolli all ja nii edasi. Nüüd nende kirjade koostamisel mina alati mõtlesin, et ma ei taha, et see oleks selline tuim statistika näkku viskamine või et see oleks hästi inimlik ja ma võtsin isegi väga kiirel päeval aega, et teha sellest selline tore kiri, kus ma proovin mingit nalja teha, räägin, et meil oli ilus nädala vahetus, ilus ilm oli, et võibolla enam Eestis ei tule, sest noh, me oleme Eestis, aga tuleb välja, et need pikad ja inimlikud kirjad neid tegelikult väga ei kõneta, et piisabki sellest, kui me anname statistikat, mis olukord on ja nad rohkem tegelikult ei tahagi teada, sest seda infot ju tuleb nii palju. Õppimise koht mulle siis ühesõnaga. Ja lõpuks viimane slaid. Minu jaoks selline tore üllatus.
mis ma tudengitelt teada sain, et kes on nende tegelikud sellised kommunikatsioonikangelased kogu selle kriisi ajal olnud, on meie õppenõustajad ja programmijuhid. Toredad näited, kuidas kevadise kriisi ajal välistudengitega tegid õppenõustajad või programmijuhid Zoomi kõnesid iga nädala tagant, et küsida, kuidas teil läheb, milliste ainetega on hästi, millega on raskusi, kuidas saaks paremini. Ma arvan, et see on hästi tore ja tudengid ka väljendasid seda hästi tugevalt, seda tänulikust, et neile oldi olemas ja neid kuulati. Ja selle teadmisega ma lõpetangi praegu. Aitäh!